Baqsa onlara. The family made it Kim bu işni menden ğayrı yapar Meydanıñ ortasına kelip çıqar Aylanıp baqsam, kimse yoq amma Aylanıp baqsam, kimse yoq amma Kim bu işni menden ğayrı yapar. Selâm saña, aziz seyirci! Bu videomı baqıp, dostlarıña paylaşsañ ve saifeme abuneci olsañ, çoq sağ ol! Yavaştan mevzumızğa keçeyik. 21-nci asır. Er şey adım-adım inkişaf etmekte. İnsaniyet öz ayatlarını qolaylaştırmağa ep çalışa. Misal içün, elleriñizde tutqan telefon böyle qolaylaştırıcılardan birisi. Keliñiz, bugün Çindeki qolaylıqları aqqında subetleşeyik. Zemaneviy vaqıtta kimse telefonsız ayatlarını tasavvur etip olamay. Lâkin telefonnıñ toldurması kimerde bite qala ve yanıñda qaytanıñ olmasa, işiñ harap. Faqat böyle tertibat olsa, kederlenmege sebep yoq. Bu tertibatqa toldurma qutusı demege mümkün, QR-kodnı skan etip, powerbanknı kira etmege mümkünsiñ. Böyle qutularnı tapmağa qıyın degil. Tükânlarda, aşhanelerde, musafirhanelerde, lafnıñ qısqası, er yerde tapmağa mümkün. Misal içün, maşnañız yoq, amma işlegen yeriñiz bayağı uzaq ve bu meseleni ayaqmaşna kirası çözmege yardım etecek. Ayaqmaşnanı kira etmege isteseñiz, kene de QR-kodnı skan etmeñiz kerek. Ayaqmaşnanı qullanğan soñ, köpçegini qıstırıp qapatasıñız ve yürmege devam etesiñiz. Başqa bir misal, gece eşek kibi boldurıp, saba işiñizge ketmeñiz kerek ve böyle vazifede e-bike kirası yardım ete bile. Kene de er şey pek qolay, QR-kodnı skan etip qullanasıñız, qullanğan soñ mahsus bir yerge qaldırasıñız. Er kün e-bayklarnı böyle etip tolduralar. Tenbellik seviyeñiz yüksek olsa ya da pek meşğul olsañız, tükânğa barğance er şeyni mahsus bir ilâvede sumarlamağa mümkün. Bu ilâveniñ adı Taobao. Mında canıñız ne istese bar, adiy çoraplardan başlap, maşinalarğa qadar er şeyni sumarlamağa mümkün ve sumarlanğan şeyler eviñizge qadar teslim etile. Böyle qolaylıqlar vaqtını bayağı iqtisat ete ve yaşam seviyeni yüksek bir derecege kötere. Ümüt etem ki, menim levhamı begendiñiz, men ise yañı levhalarnı azırlamağa tırışacam. Sağlam oluñız ve yahşı qalıñız!